dari Padang ke Payakumbuh singgah Sabantang di Lebanai. Ambo susun cari 10 ko ado sana maafkan denai. Ole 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 mari kita bagoyang. Ole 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 mari kita bagoyang. Ole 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 odang olai mari kita bagoyang. Ilan ilan kapalo ilan iyo sakare kapalo nagong. Allah lagi anak 9 kakinyo kete kadang kapalo. Angko 9-an yo tuan manandokan. Kini angko sayang yo 9 ditando. Kini angko 9 onde tuan 9 kita sambuang badendang. Yo si bongko urang piladang kaladang batanam yo bawang. Dari dulu latihan katokan denenan bansai de parasayan. Angko 5 datang, angko 5 disilang. Onde sana sayang, angko 5 disilang. Onde sayang ambo, angko 5 kini, angko 5 ditando. Allah salusin ayam di kandang. Tadi malam sayang dia main munsang. Allah tak tuduh orang bagadang. Buru asisi kata orang. Aduh balik datang, duo balik disilang. Alun ado menang, yo disambung kasarang. Alun ado menang, onde sayang. Mari kita bagoyang. Kita goyang dulu so. Mari kita pai karimbo nana mamike. Iyo disambung pantunan ko barapo angko nana dilie. Ole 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 mari kita bagoyang. Ole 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 mari kita badendang. Ole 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 onde odang olai mari kita bagoyang. Anan si cencu kapat tembora kaparanca dari Belanda. Angko 7 kini keluar, angko 7 diberi tanda. Ole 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 mari kita badendang. Ole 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 mari kita bagoyang. Ole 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 cari angko sayang. Alun adonan mana Allah ditekan yo perjanjian. Allah damai irajo iran. Ampe 9 angko di tangan. Ampe 9 ditandokan. Allah ado sana iyo urangan mana. Allah ado sana onde urangan mana. Allah ado sana, Allah ado sana iyo urangan mana.